shame. Very serious about life. Eh? Uvloga naxesha umnyama. Kaloku siya Eastern Cape. Hi sana, excuse the quality kusasekuseni, like really ekuseni. So siyahamba with brother wam, siyagoduka. Ngathi se Eastern Cape ngathi. Siyagoduka guys, like we are going home for the Christmas on the 24th. So yeah, sisuka eJoburg. Boo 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 boo. So masamenge guys, excuse the quality. Well, I'm not in. I'm still in Mpumalanga, so. Mpumalanga? No, but no. We're 5 minutes from Emondros. Emondros. Engwawe makakubuye manje akunisebenza hayi kwabejithi. Engoster. Ngiyahamba mna nge-30. Uthi yahamba nge-30 ngwabe. It's fine. Makawe nathi yami. Is everybody just leaving? Makabe khona nje mandike ngilale. Oh shame. Ayo department yami inkukhu. Is shooting kesana. It's that time of the year.
ubetha imoto wena bhuti. Okay. Back again. So guys, Sisekokstad, it's 12:45. Siphume 3 eGauteng. Now it's 12:45. And actually, ngoku ngesisephakade, it's just that we passed kwa Dabs, yabo. So we had to collect a laptop ka brother wam. And then utata kuzoba khona umsebenzi endlini. So utata ke ngoku wasifowunela uba ucela siphathe i-crate ye-Castle plus i-Smirnoff. Like imagine sithatha buthini imali asisebroke that time sinobhuti sana. But ke funeke senze izinto zenzeke for abantu abaxhelayo. Yo guys, kanixelela abantu benu bekwame besele emizini abantu bayasichaphazelisa gogo kwemali esibe singaziplananga ukuzikhupha thina. So ke ngoku siqale ePick n Pay liquor and then up at Kokstad. So there's no like Castle. So now sihambile saya ntoni now ultra liquors silapha ke ngoku xa umzana uthe nqa wayindithetha ndodwa abantu baseKokstad abazazi vlog but ke hayi maKokstad amahle. So ke guys ndisemotweni sihere silapha sana sifuna le crate yabantu abaxhelayo because funeka abantu bafumane into zabo balambisile entontoni. And also sorry like funeke ndithi camera jimchakla game. But yeah man, sesifikile 12:45 siseKokstad. Ndisaphila full force, driver wamqhobele yabona ngo I think sofika endlini around about 3 because into ezosokolisa ibiza ephakade nebo. There's iphakade ndizabonisa iphakade ninga stress. Ephakade kukhona into ezithi amajiko ukuyibona inyoka enyuka entabeni it and kukhona inkungu guys. So ni enjoy sikle way ningalibali ukuthi subscribe, support local business, charity work guys. Like sizama isonga etafuleni bodo ngezala abantu baseKokstad bazenqawa indithetha ndodwa funa xesha labo because abantu badali. And guys please, and ndiyanithanda soze ndinivimbe i-content yabona ngoku ndizawunithi ndiqala bona andikho ngokuxhelwayo but ndizayibamba guys. Abona nje abantu nizofika saxhelwa ndizayiqamba content kuyaxhelwa siphume ekuxheleni ngomso kuyalungiswa 25 Christmas ngomso for God son Christmas ndithi content ye Christmas siphume kwi Christmas unganditshayisi wena sithi mbeleko zanithi content sana yembex siphume kwi content yembex and then sibe nenye content yophehlelelo content for days. Please like, subscribe, share, like yenza yonke into emayenzeke uba guys ndibekele way sana nami ndiyipope njengabanye abantwana guys. But ke wethu Jimlo security Jimlo sibambe Kokstad. So sesofika wethu bayaziyo Dudumeni. Yes, bakwaziyo Dudumeni, they know ba basically sendifikile lapho ndiyakhona because it's not that far but it's far. I don't know never the English ndithethayo but yeah. And then after Dudumeni sizoya not sizoya why nditanda ufaka abantu kwingxaki zami ndizawuya simaphandela ndizawuya kulomama khona enye ilala ekuthiwa umkhamera ke phaa kuzoba late ndanithi content. And then like samanifesta mina uba ndiye kuloo tata like
So manifest, guys. Hopefully kuzomanifesteka. Nobona kwi-vlog, but I really ningandichayisi bantu baseKokstad. Yes. But ke imoto iyadura imoto niyayazi mos. But ndisathandaza man ba ndihambe ndiye kulo tata. But hopefully umthandazo wami uzoba no-amen ekugqibeleni, because ndiyabakhumbula. Like I really miss ifamily yam, guys. Yona ayigqibela nini. Like yo, no more than 10 years. Like but like okay, ikhona endiyibonayo. Like ifamily yam, like it's two houses manchu kanjalo. Nathi it's divided because if it's divided I was sounding kamandi. So zizindle eziyithune khona phezulu khona ezantsi, yabo. So but nasezantsi ngigqibele kudala, but ezantsi I think ngigqibele 2 years ago, yabo. And then phezulu I think ndine 10 years, and love them ngesana phezulu. I need to go phezulu, like they mean a lot kum, bayazazi. It's just that ubom bundibomuzisile, and then like daba blank a bit, but I really, so hopefully ndiye phezulu. Yeah man, and ndibe motivated ndibona ifamily yakulo tata wami emngcwabeni kaMakhulu. Guys, bendithanda uMakhulu, beniyazi yonke into. Igirl bina 101 101 nca kwigirl son. So ndibagqibele ngotya bendiye emngcwabeni wakhe, yabo. So ke and then utata omncinci wathi mandiye bethemba ndotya iChristmas, but ke ngondimxela I can't eat iChristmas nabo because kuzobe khona into ekhaya, yabo. So ndathi it's either ndizotya iNew Year okanye ndizobabona. But yo guys, ndiyamanifesta shame, and I hope ukuthi umthandazo wami uthi amen, ndizibone ndifikile kulo tata. But love you guys sana. So hopefully nizoyi-enjoy i-vlog yam. Stay wethu siyongena edudumeni. Setricky sana. Akoshosho. Akazana ndibambe ngamanzi. Bekusuppose ndithe ubhuti bathela isikholana sibandambo sana. But it's fine, it's sasifikile. Hand in hand to esandleni ndingena nto. Nabantu ndabhamba nabantu baseKokstad.
Zize zonke imoto. I don't even know where to park. Drama. Impahla ngathi sozikhupha late apha. I don't know, we should park here. Because kulapha kuenda pha kuba khona udaka mos apha. Le ndawo waxinga kuyo. Driver wenu ke guys waxinga. Kulanda kume imoto katata. Waxinga pha. Driver wenu. Ile pu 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 pu. Nanki driver wenu, nanki driver wenu. Driver. Undifikise safe. So guys, sifika kwikhaya lam lesi lokuqala mayithathu, there's 3 and nizohamba ko-Ivory. I will contact you ko-Ivory, like welcome to my YouTube channel. Ding dang. Ningalibali ukusupporta i-charity, please. Charity begins at home. Like, subscribe. This is the Ntsimi. Like, look at this, guys. Show me Utato Limayo in a 60 something, and I will show you Madam Puango Bragod free of charge.